Tan lytli høvestæveren nastan ikkje til å kjenne atter, ta frurikar åttante, vidjar i førjon, og somri unnudjanundra og tjei. Hver stræti og tun frykka og hampa. Mæver og kona færen fra husen av forvittnast, då hetta fyrsta kongsvidjan i førjon og i meira enn 30 år. Hansar og Hatik no fylgje av vei til Úslands og i ØK-skipen om Birma og Atlanta, men alene leggja der inn i førjon. Via ferene heraldreprinser, omframstjøtnar limer og rødgestagsmenn som Úslandska Altinge hefur bøy til Reykjavíkar. Og i havn størfingen måltøka fyrir kongliga fylgjennon som verur ferga til lands og kongabrunne. Prosteren Frurikur Petersen, amtmøveren Kristian Berensen, formøveren i borgararepresentasjonen i havn Ola Finsen og fyrverandi folketingslimeren Johannes Pettersson med den tarra som teko i måte fina gestenon. Løtan leia litja kanskje. Og i førjon bondene til Danmarskar styrsna etter politiske rempengarnar av R4. Tja åttamannan og utkjåskapa rørslene støvan i Nøvutan. Johannes Pettersson viknaver. Han fikk halliga måttøkken, ta igjen i 1906, kom heim av Folketinget, vi oppskottet noen om en av nødja kipan fyrir førjar, i et så nevnta tilbøye. Politiske myndelagen i Danmark tøkte sin avur i samlev i føringar, fremja brøytingar og i vierskiften førjar og danmarskar i midtlen, men Løgtinget felt i oppskottet, som hei til endamåls at vikka til kjølreie. Og av Kongarbrunni og i havn henda sommardegin 1906 tidges godt samljå av valda, middelen öll teg som kom ned og takk imot forvittneslige gestenom. Det misle som hei eld til at hinn eina fyrir så romantiska kjålskaparrörslan i fyrjon nu var klovna av innanøyse stevløyse, mestest korten i ikkje, nu konger vi tjeje. Den meira atterhaldsame parsteren ui kjålskaparrörslene og andre vid Taimon, høtte ui 1906 skipa seg ui ta nutja sambandsflotjen. Kjålstørresflokkeren var ikke stavnaver fyrir 1909, men virka jo fra 1906 som anstøve flokker av Tinge. Av løgtingsvelnen i 1906 fikk sambandsflokkeren 12 tingmenn og kjålstørresmennen 8. Samme gongt såsta folketingsvelnen samme år, Johannes Pettersson var fyrir dikkun åsikre, tog imot velevne og liver effersø i sambandsflokkenen, fikk gott og vel tvifalsen ekvar etkvøver som åttamæveren og kjåstøre sørslene. Tåvet høver og laver helsavost vi vinar Leon Legvatøkken av Kongarbrunni av somren 1906 vær ætlum kortene greit, at vanenar evinna mowermalen og samter sambart stævne mye føringafellags og i nøy ikke langer vær til, var og vestnager etter flokksbyte og i 1906. Sambandsflokkurin nokk så atterhaldande vi malsporningsen, altså i det første stævningskronen til sambandsflokkurin ungen grøn om malen, men ligger mer sparsjem som ligger ui her, og varva etter vikjøttene som det i Danmark. Men kjølstørsflokkurin vil heva at før skal heva sommerrettender som dangst. Ikke bedre rettender, men skal heva sommerrettender som dangst. Og at man skal vinna så størst kjålstyr i fyrjum som man kan få i gåen samstarve vid Rydstegn og Danske Stjøtten. Stått fyrir aldamåte koma tveir unger eldtogeier føringar heim ur Danmark. Søymen av Skæri og Rasmus Rasmussen hava sessar fyrir er seta av Stavn Haskola i fyrjum. Hette i gåen samsverre vid eina av endamålsgreinen og i samtidig vera jollafunden i 1884. Tar byrja av stongen under Klagsvig i 1825, men ari etter flytta der skolan og i det åbygde Føkre Lui av Borøytne. Hovas kjålskapar Røsland, og vi henne Føringafella og Føringatøyende, tog hva sindrast av innanøyse strøye, arene om aldamåte, så sovus nu korstene glottar, og i strempanene fyrir Målslion og kjålskaparlion frambore og i fyrjon. Haskolamennene bæir skald.
og trøytteligir, skriva der og utveia næming og noen tilfær om overmalen hun, tog skolen undervuste som en einast i landen hun og i føreskånd. Flere og i settene stig jo fram som rithøvendar, eit nu Hans-Andreas Djurus, Heien Bru og Marsten Johansen, jeg var åttan iva finnje uiblåsteren jeg skriva om overmalen hun og ha skolen hun. I behöver så sådja vi till att det ser rydhövnar, eller så följt sig ni hälsa här togjene. Så det är Rasmus Haskolan och vi täcker en stor himna skärre. Och Hans Andreas, inte minne, där hade så stora brejt togjene som där skriva av. Där skriva av bär i skallskap och läraboka tillfär. Tantotten går Haskolan här kan i behöver inte utmätast. Jag har själv trossat vi folk som jeg har kjent, som har gint i Haskolan, og som har sagt at det var akkurat som å komme inn i en helt nødja ver. Alt ble seg i en helt nødja ljøse at han var at det var kommet i Haskolan. Nekvar er oppbygdene Soria Sjælande. Flest atlar ber at der uiser eina frisæle som nødja tøyen ikkje hever for kome. Ein av bygdunnen, Soria Stevns, som står i Hettinge, nevnest Lydersliv. Da i Hammersheim får ur embetunnen som proster og flott i urførjon i 1888, tog han vi som prester i Lytlobygdene Lydersliv her i Soersjælande. Og husen her, 18-4, og prestagærer, og her var vi prestagærer søgjene i 1834. Og her boet vi og Hammersheim fra 1888 til 1896. Jeg sier Arne arbeidet i Hammersheim nekk ved antologien, og han fikk doktor Jakobsen å hjelpe oss her. Sommeren 1946 var Jakob doktor i Hammersheim og i Lydersliv, og her har vært arbeidet sitt i å arbeide sammen ved å skrive opp kveie og skipe annan tilfell til antologiene. Ur prestagæren, som bygde hver i 1834, stått iver i kyrkjene. Kyrkjene gammel, bygd hun ena fyrir tølt i ølt. Altartalva, prætugustaler, døybefonter og ljósakrona tå alt det samme i det, som tar Hammersheim var søknarprester i bygdene. Hammersheim, som nu var færen urførjon, kunde fruast om at alt flere var færen å skrive av nødja skriftmålen. Øtl var å korsten ikke løyga feien om stavsetingene. Heidaste talsmøveren fyrir gjennom lattare skriftmåle var hin lærte Jakob Jakobsen, som heie samstarvane kvi Hammersheim. Dr. Jakobsen var en virter vysendamöver i norrön och malen och fyrste förengör vid doktorahejte. Vi känner han bäst som mannen och i färdags kring allarföljar är skriva upp sakner och äventyr. Dr. Jakobsen är attavur ur Hesson Svörstihus när vi suttit 18-4 under Klette och i havn bara helt stått från bandomshemmen och Hammersheim ur i Gönchene. Jakob Jakobsen kom ur en moment av hon heime. Papen, Hans Nikolaje, fordonko i 1835 under bogasølle heima vid hus. Handelen i Gönchene, hvis hast høyre meien, fyrste bogahandel i landet hon. Mamman, og var atta ur Køyto og Sante, var tiltidsen fra var kvinna. Systrarna var utfær, Anna og Sigrid. Anna, og høyre meien av myndene, arbeidde som lærare i Kjeppmannahavn, og Sigrid, som en ekko er stjøtna i bokhandelen, heie gaver å skrive. Etter henne hava vi tjånleitjen Jakob Amund. Bokhandelen framvis til, ha en Jakobsens bokhandel, hever nu i brått 100 år steg opp i vaklen. Tan gløtje Jakob Jakobsen får 13 år gammal til Danmarskara skola. Han tok kant magprekv og får granska. Og i 1825 varte Jan Wiesendali och Richard Schöna om fotna norrna mali i Hetlande och var tillnämnd doktare. Som malfröjinger hejde doktor Jakobsen rymligt stauran ahova fyra föreska skriftmalen. Och i grejnare och i det malatting och i 1824 sätter han fram uppskott om ljofröjliga stavsättning som ligger nära talemalen och grundkjöver fyrjene.
Dr. Jakobsen brukte sina egna stavsetting i tøyingon og øron utgavon, nevnast kan sangbogen Føreskar Viser, som han greit til prentingar i 1822. Han var jo mest av søgnetøy, sættene helmet av nøytjende alt. Her som nottorevisene til dømes hadde fingi eisne avvurskan av Akkosmans hukti at øron korsten av tilværende. Og her la det egentlig framvalgja fyrir han at stavsetningu skulle vera et ambuja fölk að skrifa sitt mål og at hon skulle vera så lögt at han færa som gjörlut så leis ég at það breytir sig som mest út til fölk. Her inne av Grundtvigsvegi 5 og Fredriksberg skriva ég Jakob Jakobsen sunnar vísindalí og greinir. Og hérna kom og æsene hans herra tankar og prent om eina lynching i føreska skriftmalnon fra tøy upprona frøyliga til eina ljófrøyliga stavsetting. Føringar voru ósamtur i malspornichinon, og i blövun og i føringafela rekarsta kujtjen. Føringafela setti jo i 1823 seina tjejmanna nevnt at vitjera malspornichin. Bæje Hammarsheim og Dr. Jakobsen voru i nevntene. Här skulle så motpolarna vara Vian, Hammersheim och Dr. Jakobsen. Så skulle ta välja kvarsjön. Och så är det kommit på fyra, men så kom det gå längt. Nu står man 2-2 igen. Och så valde Föringafella och i Färjön, 2 om på. Så uppe jag 6. Så skulle ta 6 sämjast om en kända person. Så blev en kipa. Arbetet gjordes drött och var inte livet för den 1 januar 1896. Talei nevnten fram uppskott vi heiten om Breuting. Nevnten fylgjer Jakob Jakobsen i Monkon Luton, men legger seg til Narri Hammersheim. Selja er a nevna at Ed var ikkje tidsju borster som Jakob Jakobsen skjedde opp. Breuting er u nutju petton. Fyrra i og setna i skulle skriva som fyrra i. Fyrra i og setna i skulle skriva som fyrra i. Bæra eitt ø skal skrivast. HJ tar et aljovar som KJ, og KJ vera bæge skriva KJ, til dømes verer tjattler skriva over vi KJ. HV og KV vera skriva KV, til dømes verer kvæler skriva over vi KV. LL verer brøtt til DL tar et aljovar så, til dømes fall. RN verer brøtt til DN tar et aljovar så, til dømes baden. Og i stegen fyrir attur attan etter, som hei jo verið skriva vi AF og EF, skal da nå skrivast ATT og ETT, men korsten er aftan og utildømes jólaaftan. Og i stegen fyrir bendingar endingsna OM, verið skriva som taljóvar, UN, orre kvarjón er eitt dømme. Johannes Pettersson, som var tryggver Hammersheimsmæver og i Malsbornichnon, var så vansvigen av samtikten i ombrøyting, at han sier seg fra som blæst gjør jeg føringatøyenton og for ur føringafela. Jakob Doktare brukte trolige stavsettingsna og i samtikt var vi brøyting, men etter nøkron Aron var han å kalle ensamatler, tog som fra lei vann stavsettingsen til Hammersheims i atter. Eltaimon i alt nødjogreinen og nødjogskottene og brøyting er bare en som vann fremme. Man får borte fra Kiljumidlen 2, han som helt langst fast vidt det, det var jo Jakob Dahl. Han bruker det fremvis i sinne tøying av nødjogtestamentet i nødjogtestamentet. Men annars halte jeg at det var kjøtt at man får borte fra Kiljumidlen 2. Ja, det är alltid det jag är bara Karl Johan Jensen som är färdig att göra det attor. Fyra månader vid skriftmålen till Hammersheim var flera. Ett vart han att det här skriftmålet gömt i Ysar målsens söv och ölder att vi tog in. Ett annat vart är att det här skriftmålet kunde brukas som ampå i en land vid nekvån dialekten så att det här som samla i alla dialekterna så ingen dialekt var eller ingen målbrygde var ute i huset. Och i Västra Kyrkjegari och i Köpmannahavn kanst du gänga dig fram att här föreskogrävnar. Föringafela,
utveja ju utesetton ett öke för det sen och i till stora fria liagärnon vid Sorhavnena av Västerbrekv. Jakob Jakobsen hejer nekvjötn i Eldenon, men döje brottliga mitt i sin luftstarve, bara fyra och tro köra gammal. Samma dag som despojerna frattust, 13 august 1918, var omsöknansare om stuttning till att färra skriva föreska årabåk fyra i Löktingsnån. Bäst som Löktingsnån hejer jotta honom stål, kom appmävren in i Tintje och läs upp fjärrid om att Jakob doktare, fyrste föreske akademiske hovvisnda mävren, var deger. Og en av steinene i føreskodelten i Vestra Kyrkjegære stender skriva «Eg vil jeg komt», at her ligger Dr. Jakobsen griven. Romantiske fellesskaperen som byrstes mellom føringar i Odesett i Kjappmannahavn og i 1870 Arenon, dauna i et synder som Arene Lio. Men om alt av måte kommer du i vojater. Nækrir og Jinko har lært å ha skolen i Kjeppmannahavn, stånav og i 1901, studentafellet i Græna. Etter våre hoksjønner menn, som atlavo et Græne, altså stolte gengaren og kjurarkveienon, skulle bæra godtli av heie, og i flottare merskjeng, mentanar fong heim til førjar. Grænamennen er platt og vanlige fondast og gjennom kamere og hauserplasset 12, og koltorchenon her i Kjeppmannahavn. Her søtja vi denne mætstofi og nyaste hatt i dem. Her bor en unger Vapinger som var kommet til Kjeppmannahavnar at lesa Godfrøye. Og han, Jakob Dahl, gjørdes det ene av ham aller utenaste og i strempanene av breia førest ut, bæje og i skola og kyrkje. Han var kjent og tog at han lukket som han er unger og nødgjør og følt mantan ekveven. Han prøver lukket som finne hver marsje er. Bara ett stort hennakleiv från bostäinen kör Jakob Dahl och han koltörtsen under Kjeppmannahavn boe parstamöver hansare Asi Evensen. Om allda måte 1900 heje Asi Evensen bostä och i Fredriksborggötu nummer 6 och i Mipunnen och i Kjeppmannahavn. Jag har sagt det som en gång, heter män som inte ser det sig boja efter att akkur dela nyr av himlen till dörren. Tar vi och jag en rådje som hever akkur, hever denna stävna som säger att vi skulle skapa vanerfyra förutkymmer i skolan in i kyrkina och då färdar bara och svinkas angen tjera fyrdrar och så arbetar Farvegen är en av utast och malmannen och karam färgeren att föreska kyrkjomalen och sia flera finna vid sori och vaje. Vid kyrkjena er standmyndir av stævanon. Jakob Dahl var borin i heim og i vaje og i 1878. Badnaheime stendur i Krossli. Kømrene i aloftunon er un egv, tøy sikkjena flokkaren var stórir. Og i vestara loftskamarnon stendur sjöntjen tjatoi unga Jakob Dahl vid sama le som arene fyri aldarskifte. 15 år gammal får han till Havnara lärare skolan och henne till Danmarkskare läsa Godfröje. I 1908 flyter han hem och teker vid starve och i real- och lärare skolan i Havn. Han är kära arbetshämmer och fuser att utinna hokkjöner sig när fyrt i föreskammalen. På ena vägen brukar han föreskåneck i skolan och undervisningarna av föräldrar förklära han för skoladirektionerna. Och tar han för svär attor så får han bort och lagt inte ut och spyr kvätt och ut. Det har varit inte helt rum att det görs. Det första brakte han till att skriva en förska grammatik som tyvärr inte är utkommen attor. Men det är en värlig försk malare. Han är ju inte malfröjningar, han var godfröjningar. Och det var sista vi hade brakt. Och nu känner du 12, tar han blev präster. Tar han långt och flera ting klar. Han har gjort en omsättning av ötlundtajmen evangelium som kom av fyra och i kyrkjöarna. Så läst att han skulle börja till att hitta förska godstjänst och vittajmen. Han har röstnit samman med sina skärer gjort ett saun av förskan salmen. En av hans halvfjärs furs salmar som här är och saunar. Det är allt det som finns tvär.
Og i 1912 teker Jakob Dahl vi som søknarprester i Soerstrøm og i prestagjalte, og i 1918 verer han setter som førje proster vi sette i Sandagjere. Og i frisælene var det så naturvækra bletten, lengt utanfor i bojen, og i husenen som standa nærentes fossen helt nere vid sanden, fær han uiblåsteren at utinna ståra arbeidje for det føreskån kyrkjomale. Vi er inne i gamla arbeidsrummen hos Jakob Dahl og i gamla prestagæren hos Sandagjere. Det er ikke smavige som han hever avrika her inne til Arne han bor her i Sandagjere. Som den hokkjønner med hver han vær, setter han seg fire at kyrkjomale skulle være først. Han leier så til brotts. Han tøytte alt Nya Testamentet ur frumalen. Han skrev i eisende lestrarbøker og bøker til skolabruks. Han yrste og tøytte salmer og sanger eisende i Håpatel. Og alt dette her veldige arbeidet hever han gjørst her inne og i Hesenrumen og i Sandagjere. Ta i Nya Testamentet kom ut til verre halvdige i juni i 2013. Ta suttje er at Christian Matras skriver til William Heinesen. Han skriver i halte nøklunda såleis hessen træstje seie dvörgren ute i Sandagjere ta mætaste av okkara metta folkum nu. Og så skriver han eisne hadde du haft tutsjo som han som var som han så heita føreska tjåskaparliga strevu veri bjarga. Jakob Dahl var ikke kommet av mål at tøye gamle testamentet, ta igjen døye, og altså innom 36-årige føyengardeie og innom 1944. Christian Osvald Videre fullførte tøyengene. Jakob Dahl røkte en bedre som proster til han døye. Gamle prestagereren falt seg nye og røkt, men for noen av den søgene var han setter i opprunnet stand, og i det det sjukrehusprästaren Sverre Steinholm som bor i Sövede husen och i Sandagjere. Skåpen är mittlen yngsta bygder i förrjön. Ikke förrän i 1833 sett och fyrst och fötterna byggfär. Gjør at det ikke, utdraveren gjørtes til allerede kjøpiktene. Og i 1918, åren biler var kommet til førjer, var første køyrevever med den bygter i førjen, gjørter i urskåpen til sans. Jakob Dahl feirer en et føreske kyrkjomalen, så var det en trykker sammen til kjønnen, Asi Evensen, og i hvert han første et prætika av mauermalen til vanlige sondagsgudstjeneste i føreske kyrkje. Og det begynner jeg her, og i skåpen av kyrkje, og i 1902. Skåpen var til en kyrkjebygd, men store meirelåte av følgene og i unge nye sittebygdene, tjekk sammen om en av avhetene av kyrkjemyndeleggene om undantaksløyve, jeg slipper at høyre godsår av føreskånd. Vi sandsvatt godt utsøgne soveretter mot bygdene. Vattnet skiler bøylingen og trøven fra sjølvere bygdene. Stått ur bygdene, og i naturvøkron omkvarve, stender gamle prestagæreren og i Totnese. Santer av eldste bygdene i landet. Longo i Vuchingatøy hever folkbo her. Og i sløk tusen år hever kyrkja veri av samme steg som i den. Prestene har du ikke alltid så godt åra ser. Kalvor Lutle og Herra Klemet og Ytla Gittner. Men ölder hava skift så gärna tärsåte att tattna sig. Det är kanske inte av tillvält att det är av santöjtna är prätika vid era föreskån av första sinne. Första folkafonteren var hilden här och henne får nekvar ungdomar av danskar folkohaskolar och arenne kring altamåte. Och nu en förengur i 1902 var insätter som söknarpräster i ötna gingo bara fåarviker til underskrifter våre saunager, til en av ahedan av prest, av fåan av prætika av føreskån. Asi Evensen boi jeg i kjetter sværre fra prosti etter kjøpmannarhånarbiskopen,
og 13. juli i 1902 prætika Jan av Føreskon og skåpen av kyrkje. Assi Evensen hei sete og i prestagernon her av Tottnese fra 1902 til 1906. Ta væran tilnøyntur fyrja proster, men laknan væran hon hør, sjuka var kommet opp i, og han døye hetta Sam og Arre, bæra 42 år gammal, fra kone og smalvombøttenom. Assi Evensen var arbeidssamer som favor. Det er tidsjes som kjende Jan og Assar, er at hon får ikke at onna strutt løvskai. Hoksjånar medver var han vid Lloyd. Arna kom til fyrjar som prester, var han færen under at geve uthojarite boreisenker, som han vera fyrsta rita føreskon vi meira akatla vysendalion tilfære. Han arbeidde nekk vi søvo og åraboka tilfære, og samsverande endamale føringa felags er få av føres som lærergrein i skolanon, evna igjen til flere lesebøkker, er bruka bæjo i folkaskola og lærerskola. Det som alltså även sen jag ju till ju första femsta för att jag vill skola böcker. Och det skulle minnas till att här är röntgen, röntgen grund där. Så loft honom. Det vill säga att han häftig för allt självor. Och kom att sagt att östens stora skol, det är L2I. Så att idealister har det varit ju i stora moden alltså. Han är ju en stort med vår örvise en hinnevår. Jag nämnde ju om dessa förskor prövstandare som ofta flott och nyor. Det finns ju ett ämbete. Maria Mikkelsen fortäller om henne samtal och vi Assi Evensen för han säger jag kan inte färra från dem. Jag kan inte färra från föringen. Jag kan ytterligare flyta av samt det. Alltså till här jag ska vara och viska. Kvar hinner glädje att åka mot honom och en god ämbete är en stan. Att Assi Evensen nästan av sin antingen var färgen att prätika av föreskån fäst i och i. Malspårningaren var nu rester av politisk konstige, bæjo i Danmark og Førjön. Hette om sommetøy er vi få av flokksbøyde av Tintje, og føringer djeva seg i en sambands- og kjallstyresvang. Flokkene få av seg dagblø som malkagn. Dimma latting var rødden til sambandsløsjonen. Føringatøyende, fyrsta blæ og skriva væra føreskån, sovna jo i 1901, om sommetøy som føringafela sentraist av innanøysestrøye. Ta vera en andre avvis, fukla fremme, eisne skriva av føreskån komen. Blæstjåre, vær skalte Sverre Pettersson, braver Johannes Pettersson. Han hei i 1805 ståna ungmannafela i Solarmakna Velbastem, fyrsta ungmannafela i Førjån. Fukla fremme kom ut i 4 år til 1902. Men nu sprette en nødkjørkvister. Tingakrosser, som hinn frambors og mentanar hovaje, og radikalsinna i Kristine Geil, ver blæst i orri og an, ver et atterljå av nødkja radikala rachinon, som Georg Brandes knæsett i Danmark. Og i husanon og i Geil, som stav av i Kongabrunna, ver mentan og opplysing og i hasette. Johnny og Geil var framskykter og fjølgav av vår mæver. Konan Betty var abbadøtter kvivikspræst Nils Lassenholm. Sinene var trutjer. Vinstrumegen sast blæstjåren Kristine Geil, og i myene Paul Geil som var handelsmæver, og høgrumegen taunaskalte Peter Alberg. Yngst av sysjonen var Anna, og utgiftest Andreas Siska. Kristine Geil sette nødja dagskra i føreskare blæskriving. Han var vysikter og gløkker, og hei og fralykkan målslian støylands. Mentanene og listene vette han måna gåa blæ rundt. Tingakrosser gjør det som fralei, malgagn, kjørsjålstyrslåsjonen. Så det kom vi Tingakrosser en vinter av opplysning og friskleika inn i. Som vi kunde se ganska blåste i mig som var hutjeskåte. Borster ur kroken om det förska samfället. Och han lökte inte fäxt inte undertöka fyra vinnan av urmalen och innevist i skola och kyrkje. Nu sambandslockaren efter flocksbojt i hej och majrelotan. Föres som kyrkjomal fattla lökte inte bäger nu jandro tjej och åtta. Av falkat inte var stövan i samman. Ompå sambandslocksens av denna tinte och lever effersö gör det greit. Är att han tog inte under vid Atlannon att få förrest in i kyrkje och skola. Olle Reffersö är rutsdagsmärta
Og han tåsa nokså herlige møter at leiva førskom Malia. Og tåsa bannleis om, sier og gjerne røvi i Nysan Nutsje av Fakatinsje, at hvis Møyrloten og Rydsten fylter en minnelåte fergen som krever bedre rettender til føres, så er det forrederi, bruker han til året, forrederi mot dansk nasjonalitet. Kvalpa naturvøkerbygd. Og i fjørene store santer. Ur kvarjonhuset sast ut i Øtna, Lutle Døymon, som åkentja kvalpingon. Kvalpa hever vært velabygd, innan garsjøren større enn ærasten i landenån, og om alt av mot i 1800 var Kvalpa næst største boplås i fyrjon. Arjen Sorøtjen i 1913 får sunder i 2 prestagjøld, hei prester sæti i leiron og i utryjeni i Kvalpa. Og her renna vi dokkon i en av høvesmannen og i kjåskaparrørslene som kikna jo opp i Kjeppmannahavn og i 1870-årene. Frøyriker Petersen, som ikke nekrar av fyrst og fosterlandssangen okkaram, kom heimater i 1840. Han var prester av Santi i nøkker og ær, og æren han tok vi embeten som saknar prester i Sore. De 15 årene han bo i og Kvalpa, må nå være de virknast og skaldslige og i vaksnamann og æren hans herre. Det er ikke at jeg kan si etter og at sånt er det kjenteste, og jeg ligger etter Frøyriker Petersen, jeg skriver, tar han var prester her i leiron og i Kvalpa. Vi kan nå bare nevne Jolasalmen Gleile Jol, Nutjarsansjen, Tøyen renner som streimer i Johan, Paskasansjen, Deien hver er noe brotter tøyen, og den vekre fosterlandssankeren Kvarjom om tida vekker Kjassær. Men kanskje at her aller kjenteste reglene som iverhøver er skrivet i era føreskånd, der skriver jeg Frøyriker Petersen Eisene her, da han var prester i leirene i Kvalpa, det er jo bønnen Fejer Var, som han skriver i 1892. Ur vindeianon og i arbeidsrumenon fyrir sunnare endan av husenon fralukt utsøyne. Hiane sast ivera bøylingen i Nesem, eisen i homast ötjen i bæksøyne. Her årene kommet til ansara. Bønnena Fejer Var, som må være kjentaste rekler av føreskon iverhøver, tøytte Frøyriker Petersen og i arbeidsrumesøynon og i leiron. Og i 1900 verer Frøyriker Petersen setter proster og flyter vi konen i Amalio og i hver døtter gamla Viareis-presten Ernst Wesenberg inn av prestagæren av Nese. Her åtte Frøyriker mengt spåren, då han var vimmever vid sinen av Hammersheim og i hver proster her fra 1802 til 1828. Kirstjana Nese, som Frøyriker nu helst sin august tjeneste roi, var hun heller ikke fremmant. Her hørte han som smadranker Hammersheim prætika, og papan som var dekner, lesa lester. Og i gamla prestagaren av Nese finner du Luther tja Frøyrike Petersen. Her sast gamle skrivopolteren tja prostenon. Frøyriker tog sæti av Løgtingi i 1805 og gjørdest i 1906 fyrste formøver i sambandsløkjennom. Mångon kjennes det framvige som en gata, er at mæveren som av ungen og æron fagnet i fosterlandenon og hermet i støvene tja mauermalenon og sjølver dodde bedre enn flest ånder å få først at ljåma og skalda male, nå holdt seg om, og gjørdest atterhalsmæver og i kjåskaper og malsborningsnån, samståndes som skalda røtten, så lojante takknaje. Jeg husker meg til at Frøyriker og Hammersheim og Øsne, tar er og møyre, kan man säga, humanister. Altså tar her og Ahua fire til føreska malen og skapa nokkur ambo og antologien kjemur, yrkinkar, salmar og så framvegis. Men det er ikke tar som politisk fer ut og arbeidet vågjer fyresen her. Frøyriker Petersen var ikke bare atterhalsmauer, men han var en rattelig ugen atterhalsmauer til 17 årene. Og hei avvarskan av gongten i fyrjuntai vi fink og grann tjei her ui. Det blei avsett at angst var kjenslomal. Så råkna vi at han kjeltan
som förr till ett kärtelskaldskap. Hon är bara tagit mig upp till honom, Marla min. Han flyter sig från att vara först en unkor, luftskator, studenter, så att vara präster, så att bli präster och få arbet och omsidningar lia sitta hinner med en borre. Han får en ögla större arbet av dig som för fram och vara östen i världen av dig samma. Det här kan ju tolkas på ämsa matar alltså, och till det som blir gjort. Det kan ju vara det att han gör helt det att det är där vi är ungdomsfjäs, ångsvägna, möjliga. Han är en grund till att hålla till att han är ett myndighet. Och det första som han ger är en stor yrkär till allt. Men som sagt, det är sötna, det är en lydsvärt. Det är bara till gott bryllt att betja föräldrar någon är. Och ett annat är konkurs som är vid till årsvarnäga, så yrkär han av danskorna. Och i färgen tjeck omkan vi att vinna mormalen och stövet som allmänt kyrkje och skolamal är den i ett ur politiska flokspojet i 1906. Sambandslokkaren hei meire lutan av Tintjem og feltet hei uppskott og hattu til endamals at styrkja støvena tja føreskån. Og i stegen var i 1912 samtekt hinn omstrytta grein tjei og i beinleis asetter at dangst undervisningarmal i føreska skolan. Brot og hesa lovar grein kunde få alvarsamar fylkjer. Louis Zachariasen sette seg opp i Moldis når han var lærare i Velbastea skola, tror jeg. Og han lustet det meningsløse ut i at bøten som ikke skilte føres skulle undervise, nei, ikke skilte dansk skulle undervise da danskene, og han underviste ut i at føres skulle. Og takk av han noen troblegere vi skulle ha myndelagene her, og han miste starve. Vi holdt av noe som første gang miste starve ved skolen her. Ikke før en ettervel i 1918 færre kjøstøresflokkeren meire lotan av løgtingsje. Men danska stjøtnen virer ikke løgtingsvidtøkene at ågjelda grein tjei og helder seg i stegen til minnelota tilmeldene til sambandslokkene. Og i 1925 hender det øvåta. Ta hever nødt sosialdemokratisk stjøtn til vi i Danmark, men i førjon hever nå sambandslokkeren atter meire lotan. Känslomallar råhärde Nina Bank, första kvinna som är råhärde och enare danskare i stöden, lägger själv uppskott för det förra lökting om, är förrest vid undervisningarmal och i förreska skolan om, men uppskottet vid det fält. Och i halvdelen folk var ytla vi, som skammar oss, och i det norra. Normen hade hot till att sutja myntena också enfalta, förenkar vår kua är av ur Danmark. Det här kvart är ju i Norrmån tar hårt åt det att föringar beinleis räkar ett dangst uppskott om att Malle fick ett hejersplats i det förska skolan. Troarsamkommunar och i vuxo fram i färgen om allt amåte för att breja evangeliska bådskapen ut av Mauermalen. Anke värdlig hinders för Jesson tog nuttio troarörslunar stod inte under en allmän och kyrkjumindelaga i Örenlandet som lejde demonstrater vid. Långt i 1915 stod nöje föreske prästeren Gudmund Brun, Santa Olas föreskar kyrkjuli och i Köpmannahavn. Medan prätika var av danskunn i förrjön kunde de nu höra föreska prätika i Danmark. Och i samma stund kom deras vägnarna till Jesus och sötte kvör ett av största og i himmelrøyke. Og han kallet jeg et løyte baptetsøyt og sette det midt inn i middelen teire og sier, sannelig jeg sier et ikke om tid ikke vende om og være en så bøttene kommer tid alls ikke inn i himmelrøyke. Brøra samkommen og jeg tok seg opp i fargen om sommet høy som kjøskapet Røsland läge stora detta är att orre skulle beras fram av mormalen. Stora undangången med den och i hesare strämpan var en ojen tropåare att över Saltafyren som i 1928 bosättes här i Foglafyren. Victor Danielsen avrika i mera än de flesta. Han var rattur strusmöver och i kallade någon som tropåare. Ambojan brukte var mormalen.
Som hotland lærumastare i føreskån og lærereskolen hon, heier han Jakob Dahl. All kunne være i fattmålen om var han ikke som prosteren, men i føreskån var han hindunaligaste i flottsjonen. Hertil åtte han uiser som og glåene og nærlagene som lærer i hans herre ute i Sandagjere. Victor tøtte første salmen ur enskån til førest under John Joseichan, og i gåen treste helt han også tog hjem, og langt i 1920 kom første sangbogen til brødarsamkommene ved 45 salmen av føreskån. Undertøkene var stor, tog brått våre hese salmer sånger via kvær, valante og ombåret kjipet. Sætne får Victor Danielsen etter avheten fra Limon og brødarsamkommene under det tøye Nya Testamentet. Og i 1920-åren tides blått er koma i harfrist og malstøvene til Folkakirkene. Omsøknene er å slippe prætika og føreskån gjøres som frale gjør så nekvar, at de skulle kirkemyndeleggene til endans heimila føreska prostene at avgreie der som monolister. Fyretreden er korsene tann, at bibelske tekstene er og til av føreskån. Så sier jo loven at ut i løtet til finnes den føre salmabok, ut i løtet du har føreskritt og all, ut i løtet du har den føreska lesterbok, og så framveges, så vil det løyve givet til å bruke det. Så at det ligger lukket som avføringen selv, og det ligger alt av Jakob Dahl i verden. Det er Ylfuse, da er danske kongeren Kristian Tutsjende kommer av allmenne vidjan i førjen av sommeren 1936. Det er bæge vinter og regn, da er kongskipet og mian juni legger et av målene i havn. Det er i 30-årene smått og fatags litt i førjen som ærestene, men politiskt er det rempingar i ombona. Flaggstrøye, som av alvara herna i 1930, tøktest at sauna fjöldena om et nytt tjålskapermål. Nutcher politiske flokkar kom undan kæven, først januarflokkeren og så gjerne vinnuflokkeren. Av velen i 1936 misser sambandsflokkeren Meirelotan. Vi tveimån brøytingar sin av en flokkon av treet kjølsturis flokkjennom er brådlige grunntarle for en nødjon kjølsturis politikje og i lagtingjennom. Tindje samtidkjer atter at teke av hina omstrøyde grein tjei, men danskjer myndelikar søyta og i fyrste omfære er genka å møte lagtingsens vidtøke. Politisk og vierskiften er gjerra spent etter dansk og fraboanene av sommeren 1936. Kjølsturismennene sier seg stora fyrir løgtingsens døvån om danska stjøtnen ikkje virer til sintri av tingreie som løgtingsje hever, og januarmennene kallar dansko framførerna æromægjande. Men så kom en nødtjør aktører fram av paddelen, og til at han unnskje gavrødje blemæveren Jørgen Frans Jakobsen. Han hef ikke starv av politikken, her han mellom annet skriva i om føresk vierskifter. Og han hei nå høv til å fortelle de danske allmenningene om hvert førjar våre, om det førska malet, om alt som får fram her. Og jeg råkner vi at han har haft store avvirka. Det han dødde vel å skrive, han var søvfrøyngor, han var mettaver, han kjente danske politikere. Ta vet Jørgen Frans Jakobsen selv skriva i danskån, var han kjølsturismæver. Longo 21 år gammal fikk han hervilja tuberkulosjuke at reast vi. Storan parste av sunnen ungdomsåren hei han tilhalt og han brøstsjukri hos hon. Mest i Danmark, men eisen i uførjon. Miskaies i 30-åren lå han i tuberkuloskalan om TB nian fyrir landsjukri hos hem. Her skriva jeg han fittan parst av skaldsøvende Barbara. Stundon er neistan og vann seg utmedlen folkatter. Men kvarja fer herja ju sjukan och annatter. Men var han inte mentor att sida upp i och skriva, så skriva igen Sanchalichante. Skaldsøvan Barbara är klassikare och bestsäljare och i dansk bokmenton och är tøyt till 15 tungomål. Jörgen Frans Jakobsen dag är bara 33 år gammal. Han är griven här och i gamla kyrkogär och svinar i Tjuihavn, helt stort från Bandomsheimen och i Konradsbrekke 94.
Bara få veker av en andöje skriva igen en avhörda grein och i danska plan om politiken om förrest som undervisningarmal. Undervisningsspråket i den färöske folkeskolan är genomgående överallt färösk. Ikke för de lärarna vill sabotera loven, ej heller för de inte kan tala dansk. Men de kvier sig ved det. Deres sunne sans forbyder dem det. Det är lige så vanvittigt som hvis københavnske lärare skulle tala svensk med deres elever. Det visar sig att det är gränser för vår majen onatur där kan genomföras vid hjälp av en kongelig anordning. Till entans läkar danska stjötnen och vi känner att hon nöjst att täcka till ettertäktar att trutcher av fyra flockorna löktinche standa samman och kräve att få förest in i skola och kyrka. Och tar samtidigt så vi alltid det 16 att gå. Det är nog så stor och möjlighet att vi till åtta sambandsmän som är i möte, men 16 är det fyra att jansätta förest och dans som undervisningarmal. Och att jag anser att östen först och dagst i kyrkan. Ja. Och ta välja så där smittlägar att fylltja till tillmälen. Tan som i 1938 väckna danska stjötnerna skriva i underbrötta lovartexten och jag ansätter först vid dagst som undervisningar och kyrkjumal i förrjön var känslomalaröharen Jörgen Jörgensen ur radikala mistraflotjonen. Han hever i ändermänningen sättning rätt såläges från. Når jeg i 1938 tænkte på, hvilken stilling danskheden indtog i Sønderjylland efter 1864 og i Sydslesvig efter 1920, så var det for mig ubegribeligt, at politiske partier i Danmark stillede sig så uforstående over for færingernes stilling til sprogundervisningen i de færøske skoler. Vi, der talte så meget om respekt for små folks særpræg, og egenart, og havde efterlevet den holdning overfor det tyske mindretal efter 1920, skulle have forudsætningerne for at forstå færingerne. At bondene, færger og danmarskere i midtlen, var kvægt, og at lærerne undersætne hemsbærdejan, tidligst at der var finde føringer af videre mere tilsyn som folk. Fletje var vi jo kjent i 1940, Løgtingi hei finnst lovgavavald, og av folkeatkøvi under 1946 var meire lote fire a løysa fra Danmark. Konkur sendi nu Løgtingi til hus og skriva i ut nøyvel i fyrjun. Ui heimastyrislovene, som samræingar parstana mittlen under 1948 om enn nødja stjötnarskipan enda på vi, fær förrest formliga stöve som hövudsmål i förrjön. Lagt vid rekorsten i träet är förringar skulle framvägas lära dangst, väl och virliga. Färgaren ett skriftmål i Åkaram ända i sina dagar i Köpmannahavn. Ta i Hammersheim för fran som präster i Lyderslev, flott och han och konan Elisabeth till Köpmannahavnare bekvam. De bosettest i Ryesgøte 120, nærendes vøtnene. Hammersheim gjørdes gammel medver, men vikna i negv etter at konan døg i 1908, og levde bare ett år etter henne. Da i Hammersheim i 1908 fyllte i 95, får du utesetter og i føringafella uttider at hitte han. Og 8-4-2 fyllte noen som Jack her ut av Ryesgøte 120 her i Hammersheim boen, var skalte Janus Djurus. Janus Djurus var 28 år gammal i 1909, men långt giten som stor i ändernutjaren och i föreskån skallskapen. Som målsligare stilmästare hejde han framom ärar vurscht att han fyne vantjaje skallskaparen smattest icke borster och i föreskån målbona. Mannen hon och i vajt hejde hon och skriftmalde hejde han åkna två örende. Fajer finnast fräjer her av folton. Följnar sprätter ävut atta fjöld. Flestra manna luiv er rit ui molton. Ta mot söva, ta vi ändar öld. Och när jag läste förra året, ta nicka igen, Hammersheim. Så hällt han fram.
Navnet var i ett och i kletton rita lyser gilt nu narskast kvöldar kvöld myltar vattrar tendra och en vita förjons stjärnolaj från öld till öld. Ta grät Hammershaim. Så läs lova frasögn. Mäveren och i vett i åkens skriftmale kvillar icke under föreskån fläge. Han är borren till kvilltar här av Lyderslev kyrstigaren, här han viskade som präster och i slag 20 år. Och här är sån gravsteineren iver V.O. Hammershaim. Og i 1948 var standmynd til minne som V.O. Hammershaim avduka av DBS-artru i havn. Lista verste, nevnt Mowermalle, hei Janus Kampan myndahøkkar i evna til. Anna Ørendi og Irsting som Janus Djurus akna i Hammershaim er høgt i standmyndene. Navne veit i eitt og i kletton rita, Lúsir gilt nú narkast kvöldar kvöld. Mildar vattrar tendra vo ein vita, förjun stjötnu lai frá öld til öld.